Абый улууһугар бигэтик атаҕар турбут тэрээһиннээх хаһаайыстыбанан Тирэх тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива буолар. Кооператив билиҥҥи туругунан 110 сүөһүлээх, 270 төбө сылгылаах. Тирэхтэр быйылгы кыстыгы хайдах туораан эрэллэрин биһиги Абайдааҕы корреспондеммыт Екатерина Соломова туоһуласта. Саха киһитин сиэринэн ынах сылгы сүөһүнү иитии кэпэрэтиипкэ сүрүн дьарык буолар. Тирэхтэр кыстыгы этэҥҥэ тахсан, күөххэ үктэниэххэ диэри от саппааһа тиийэр диэн аахтан олороллор. Сүөһү төрүөҕэ саҕаланна, билиҥҥи туругунан 15 ынах ньирэйдэннэ, маассабай төрүөҕү ыам ыйыгар кэтэһэллэр. Уон ынахтаахпын, түөрт ынах төрөөтө, бэбэр. Үс таһыллабыт. Хотоҥҥо буолланы үлэлээбитим 83 сыллаахтан ыла үлэлииллим. Обязательно иитэ үөскэтэн, өссөдөн өлбөт яхханада, сүһүнэ тыа сиригэр. Сылгыга төрүөх саҥа саҕаланан эрэр, икки сиринэн хараалга хаайан тураллар. Ааспыт сылларга кураан кэмнэр ааһаннар элбэх күөл түспүтэ, ол иһин саҥа оттуктаах күөлэттэр баар буоланнар сылгы туруга син куһаҕана суох. Урут олунньу бүтүүтүттэн сылгыны иитиэххэ киллэрэр эбит буоллахтарына, быйыл туруктара үчүгэй буолан муус устар ортотуттан биирдэ киллэрбиттэрин сэһэргиир салайааччы. Сылгыга буолла төрүөх билин хаҥа хагаланан эрэр, икки сиргэ харааллааммыт, икки сиргэ сылгыны хаайан турабыт төрүүр биэлэри. Окуду 105 биэ аһылыкка билин төрүүргэ киирэн турар икки хараалга. Оны сылгы отамаһа эмиэ барыта тиэллэн оттон син тиийэҕэ бу кыстыкка дьылбыт уһаабатаҕына, дьылбыт куһаҕаны көрдөрбөтөҕүнэ син этэҥҥэ булуо диэн аахтабыт. Ити курдук тирэхтэр этэҥҥэ тирэхтээхтик кыстыгы туораан эрэллэр. Тыа сирин дьонун үлэтэ хамнаһа өссө да үүнэ сайда турарыгар эрэнэбит. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.